بسم الله الرحمن الرحيم. Ay atmaten, a tiyessetmatin, sslam Ṛebbi fell-awen. Dders n wass-a, ma yekteb Ṛebbi subḥanu, ad d-nemmeslay f umuḍin. Ad s-nsemmi tabrat i umuḍin. Ay atmaten, a tiyessetmatin, lehlak d ayen ittawḍen amdan, d ayen ittawḍen lḥiwan, d ayen ittawḍen ttejra, d ayen ittawḍen lɣella. Ay atmaten, lɛebd amuḍin d lɛebd ḍɛif, ittɛacen akked sṭer, ittɛacen akked ccedda. Amuḍin d amdan iḥwaǧen wara t-iɛiwnen, wara s-yinin awal ziḍen, wara s-ixedmen afud, wara s-ixeffen ccedda. Yenna-d Nnbi ucbiḥ صلى الله عليه وسلم deg wawal-is: ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه. Lmeɛna n lḥadit-agi n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-d amdan ma yella Sidi Ṛebbi ijerreb-it-id, ama s lehlak di ṣṣeḥḥa-s, ama s leɛtab di lǧehd-is, ama s yiwen n lhemm, neɣ s yiwen n leḥzen, neɣ yiwen n lada ara d-yasen fell-as, neɣ lmuṣiba ara d-yeɣlin fell-as, yenna-ak walu kan d asennan, a s-yenta, neɣ a s-iddu usennan, a t-iḍur, wa t-yeqreḥ, Sidi Ṛebbi a s-ixfef ddnub-is. Ma yella yeṣber i wudem n Ṛebbi subḥanu, Ṛebbi ad as-ixfef fell-as ddnub-is. Yenna-d di rriwaya tayeḍ n Limam Muslim, yenna-d: ما من مسلم يصيبه أذى شوكة فما فوقها إلا كفر الله بها سيئاته كما تحط الشجرة ورقها. Lḥadit-agi iwekked-d d acu d-yusan di lḥadit amezwaru. Lmeɛna-s, amdan ma yefka-yas-d Ṛebbi yiwen n lehlak yeṣber, neɣ yiwen n lada di ṣṣeḥḥa-s yeṣber, Sidi Ṛebbi ad as-yekkes neɣ ad as-yemḥu sseyyi'at-is. Yenna-d di lḥadit wayeḍ: إن من أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. Di lḥadit wayeḍ yenna-d: ثم الأمثل فالأمثل. Lmeɛna n lḥadit, yakk imdanen, taxelqit n Sidi Ṛebbi, ad ten-ijerreb Ṛebbi subḥanu, walakin wigad ijerreb akteṛ d lanbiya. Wigad-agi yextar-iten Ṛebbi subḥanu, ijerrib-iten. Mbeɛd akken myezwaren, lanbiya d imezwura, ad ten-ijerreb Ṛebbi subḥanu akteṛ, ama s lmacakil, ama s tlufa, ama s lehlak, walakin yakk imdanen wiyaḍ, ɛla ḥsab akken myezwaren, akken myezwaren ad ten-ijerreb Ṛebbi subḥanu. Yella lḥadit wayeḍ, lmeɛna-s, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, akken d-irwa ɣef Ṛebbi subḥanu, yenna-yak: mi ara jerrbeɣ lɛebd-iw s yiwen n lehlak di ṣṣeḥḥa-s, yeṣber, yenna-yak: يوم القيامة استحييت أن أضع له ميزانا أو أنشر له ديوانا. Lmeɛna-is, Ṛebbi subḥanu, ma yella ifka-d lehlak i umdan yeṣber i wudem-is, Ṛebbi subḥanu di laxert, يوم القيامة, ad t-yeṣṣer. Tura, ay atmaten, a tiyessetmatin, ad d-nefk kra imeslayen i umuḍin, kra n nnṣayeḥ i umuḍin. Nnṣiḥa tamezwarut, ad as-nini i umuḍin, ilaq ad d-temmektiḍ lebda, akka i k-ijerreb Ṛebbi subḥanu s lehlak, yefka-yak lajer. Yenna-d Ṛebbi deg wawal-is: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ṛebbi subḥanu yenna-yas i Nnbi صلى الله عليه وسلم, ssefreḥ wigad iṣebren, umi ara d-fkeɣ llada, umi ara d-fkeɣ lmuṣiba, ma ṣebren, Ṛebbi subḥanu iweɛd-iten s lǧennet, iweɛd-iten s lmeɣfira. Yenna-d Ṛebbi subḥanu di laya tayeḍ: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Yeɛni wigad iṣebren di lmuṣiba, di lmeḥna, ad sen-yefk Ṛebbi lajer mebla tilisa, mebla tilisa, neɣ mebla leḥsab. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. A win umi d-yefka Ṛebbi lehlak, imi d-immekta layat-agi n Sidi Ṛebbi akked laḥadit n Nnbi ucbiḥ صلى الله عليه وسلم, Ad yesɛu lkuraj, u ad yesɛu ṣṣber, yeẓra d acu t-yettrajun ar Sidi Ṛebbi, yettraju-t lajer d ameqqran. Nnṣiḥa tis snat, ad as-yini i lɛebd amuḍin iṣebren, akken tṣebreḍ ara tesɛuḍ ccan d ameqqran ar Sidi Ṛebbi, ara tesɛuḍ amkan ɛlayen ar Ṛebbi subḥanu. Nnṣiḥa tis tlata, ad tt-id-nini ay atmaten, nwala amdan rubbama tafeḍ yiwen yehlek, mi yehlek ama deg uxxam-is ama di sbiṭar, ad tafeḍ ur ixeddem ara lefrayḍ-is, lemtel yettẓalla ur yettẓalla ara, ad yeǧǧ taẓallit, mi s-tenniḍ ayen, acimi ur tettẓallaḍ ara, ad k-yini, ha-t-a aql-i di sbiṭar, aman xuṣṣen, tezdeg txuṣṣ, nekk helkeɣ, xedmen-iyi ssérum, ur zmireɣ ara ad ẓalleɣ lqebla. Aṭas n ssebbat i yellan, nekkni ad s-yini i gma-tneɣ, taẓallit-ik ur tettaǧǧa ara, ama di sbiṭar, ama deg uxxam, xaṭer Sidi Ṛebbi yeldi-d tiwwura, yenna-d, a lɛebd ma yehlek ur yezmir ara ad iẓẓal s ibeddi, ad iẓẓal s tɣimit. Ma ur yezmir ara s tɣimit, walu kan s tnegnit, yeɛni ad yili deg wussu-is, yezmer ad yeẓẓal. Ma yella ur yezmir ara, walu kan s wallen-is, yeɛni ad d-ittmekti amek rrukuɛ, amek ssuǧud, am akken di ṣṣeḥḥa-s, ad iẓẓal walu kan s wallen-is, d ayen isehlen, d ayen fessusen. Ma yella ur yezmir ara ad yessexdem aman, lwuḍu s waman, Sidi Ṛebbi yefka-d tawwurt, yenna-d ad tesxedmem ttayemmum. Ttayemmum, walu kan d aẓru ad t-yawi umdan di tsumta-s, ama di sbiṭar, ama deg uxxam, ma ur yezmir ara ad yaɣ luḍu, ad ittyemmem s uẓru, u ad yeẓẓal, u Ṛebbi subḥanu ad tt-yeqbel. Ma yella d ayen yeɛnan lqebla, illa deg umkan ur yezmir ara ad iqebbel, yeɛni ad iẓẓal ɣer lqebla, ɣer Lkaɛba Ccarifa, di Mekka Lmukerrama, anda yeẓẓul, anda iwehha Ṛebbi yella. Ṛebbi deg wawal-is yenna-d: ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله. Yeɛni amdan anda yerra udem-is, anda yerra aqadum-is, Ṛebbi subḥanu iwala-t-id, Ṛebbi subḥanu yella. Nnṣiḥa tis ṛebɛa, ad d-nesmekti gma-tneɣ neɣ weltma-tneɣ, ama d tameṭṭut ama d argaz, wigad ihelken, ad s-yini tagi d lfurṣa bac amdan ihelken ad yuɣal ar ttuba, ad itub Ṛebbi subḥanu, ad d-imekti ddnub-is, ad d-imekti d acu yexdem n wayen ixeṣren, u ad yuɣal ar Sidi Ṛebbi, u ad s-yeḍleb ssmaḥ, u Ṛebbi subḥanu d win iɛeffun, d win ittsemmiḥen. Yenna-d deg wawal-is: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Sidi Ṛebbi dagi yettmeslay i lɛibad-is, wigad ixedmen ddunub timeqqranin. Yenna-yasen: ur ttayset ara si ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ur ttayset ara si lmeɣfira-is, u yenna-d Sidi Ṛebbi iɛeffu yakk ddunub merra, ama meẓẓiyit, ama meqqrit, ama cwiṭ, ama aṭas. Yessegra-d di laya, yenna-d: إنه هو الغفور الرحيم. Wigad-agi d ismawen seg ismawen n Sidi Ṛebbi, Ṛebbi d Lɣafur, Ṛebbi d Ṛṛaḥim. Nnṣiḥa tis xemsa, ad d-nesmekti gma-tneɣ neɣ weltma-tneɣ ihelken s liman belqaḍa u lqader. Am akken qqaren s teqbaylit, ad d-tiniḍ mreḥba s tikci n Ṛebbi. Awah a Ṛebbi, amdan akk di lḥala ideg yella, ad d-yini mreḥba s tikci n Ṛebbi. Ma yella amdan ijerreb-it Ṛebbi s lehlak, ur ilaq ara ad t-iffeɣ leɛqel, neɣ ad ixdem ayen icemten, neɣ ayen ixeṣren, neɣ ad d-yini, ad d-iffeɣ wawal seg yimi-s icemten ixeṣren, awah a Ṛebbi, ad d-yini kan mreḥba s tikci n Ṛebbi. U dagi, ay atmaten tiyessetmatin, ur ilaq ara amdan ma yehlek ad iruḥ ar ugad umi qqaren iseḥḥaren, neɣ igezzanen, ugad ṣḥab leḥruz, akk lumuṛ-nni kamel, ur tent-iqbil ara ccṛeɛ. Amuḍin ad iruḥ ar ṭṭbib, ad idawi, akken d-inna ccṛeɛ n Sidi Ṛebbi, akken d-inna la science, akken d-inna lɛilm, walakin ur ittruḥ ara s ayen akken ixeṣren, s ayen akk ur iqbil ara ccṛeɛ, ur iqbil ara lɛilm. Nnṣiḥa tis setta, ad s-nini i gma-tneɣ neɣ i weltma-tneɣ ihelken, awah a Ṛebbi, lɛebd ihelken ilaq ad idker Ṛebbi subḥanu. d yiwet daɣ lfurṣa tameqqrant, amdan ur iɣeffel ara ɣef ddikr n Sidi Ṛebbi subḥanu, am akken d-inna Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna-d: كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن. Yenna-d sin imeslayen, xfifit ɣef yiles, ama d lɛebd, ama iṣeḥḥa, ama yehlek, xfifit ɣef yiles, ẓẓayit di lmizan, yeɛni di lḥasanat yawm lqiyama ɣer Sidi Ṛebbi. Imeslayen-agi daɣ d wigad iḥemmel Ṛebbi subḥanu. D acu-ten imeslayen-agi? سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Lḥadit-agi iṣeḥḥa, yenna-t-id Nnbi ucbiḥ, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama: Awah a Ṛebbi, ama d amuḍin, ama d tamuḍint, d ayen isehlen, atan lɛebd yehlek, yettdawi, walakin iles-is ad yedker Ṛebbi subḥanu s ddikr-agi umi teslam. Yella ddikr wayeḍ, أستغفر الله, ad d-yini الحمد لله، لا إله إلا الله، الحمد لله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Yeɛni aṭas n ladɛiya, aṭas n ladkar i ɣ-isselmed Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama. Yella daɣ yiwen n dduɛa, yiwen n ddikr, ad d-tiniḍ: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Yella ddikr wayeḍ neɣ dduɛa wayeḍ: يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. Mkul yiwen ayen yeḥfeḍ, ayen yessen, ad idker Ṛebbi subḥanu seg-s. Tura, ay atmaten, a tiyessetmatin, ad d-mmeslayeɣ ɣef igad ara d-iẓuren amuḍin. Ilaq ad nẓer belli win iṣeḥḥan yelha fell-as bac ad iẓur amuḍin, ama deg uxxam-is i yella, ama di sbiṭer, anda yella, awah a Ṛebbi, win iṣeḥḥan ad t-id-iẓur. Xaṭer, am akka d-nniɣ di lbidaya n dders, amuḍin d lɛebd ḍɛif, yettɛici akked sṭer, yettɛici akked ccedda. Amuḍin yeḥwaǧ wara s-yinin awal ziḍen, yeḥwaǧ wara s-ixedmen lkuraj. Amuḍin, mi ara t-id-nẓur, nrennu-yas di lqewwa n wul, nettak-as lǧehd i wul, nxeddem-as afud. Wannect-agi yettɛawan-it ḥetta ulamma di lɛilaj-ines neɣ di ddwawi-ines, mi ara ten-isew, ad t-ɛiwnent. Ma yella ǧǧan-t weḥd-s, cci-agi yezmer ad t-iḍur aṭas. Tamsalt tis snat, ad d-nessefhem belli lɛebd amuḍin d gma-tneɣ, yettalas-aɣ, d lḥeqq fell-aneɣ, d lwaǧeb fell-aneɣ, d lḥeqq-is netta, bac ad t-id-nẓur, bac ad s-nbedd. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama yenna-d: أطعموا الجائع وعودوا المريض وفكوا العاني، يعني الأسير. Lḥadit d acu neḥwaǧ di dders-agi-nneɣ, mi d-yenna وعودوا المريض, yeɛni Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam dagi yumer-aɣ-id bac ad nẓur amuḍin ɛla ḥsab lǧehd-nneɣ, ɛla ḥsab lḥal-nneɣ. Wa d-nessefhem belli amuḍin mi ara t-id-nẓur, nekni daɣ nesɛa lajer. Win ara d-iẓuren amuḍin yesɛa lajer a Sidi Ṛebbi. Yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama: من عاد مريضا نادى مناد من السماء: طبت وطاب ممشاك وتبوأت من الجنة منزلا. Win ara d-iẓuren amuḍin, ama deg uxxam-is, ama di sbiṭar anda yella, yenna-d dagi Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama, lmunadi-agi deg igenwan, ad suɣen ar Sidi Ṛebbi, wa dɛun Sidi Ṛebbi s dduɛa-agi yelhan, yeɛni d dduɛa n lxir, d dduɛa bac ad ikcem lǧennet lɛebd-nni ara iẓuren amuḍin. Di tayyara, ad d-nemmeslay cwiya ɣef wayen yeɛnan ladab, yeɛni lɛebd mi ara iẓur amuḍin, ula d netta yeḥwaǧ kra n nnṣiḥat. Nnṣiḥa tamezwarut, ad s-nini mi ara tẓureḍ amuḍin, ilaq ad textireḍ lweqt inusben, lweqt iwulmen. Ur ilaq ara, di lemtel, ad nẓer amuḍin deg yiḍ netta yeḥwaǧ ad yeṭṭes, neɣ ad nẓer amuḍin di lweqt yella yid-s ṭṭbib yettdawi-t, neɣ yettbeddil lfaṣma, neɣ yeɛni atan d afermli i yellan ɣur-s, neɣ ṭṭbib, lweqt-nni yeḥwaǧ iman-is, awah a Ṛebbi, ilaq lweqt-nni ad t-neǧǧ kan i umuḍin di ṛṛaḥa-ines. Nnṣiḥa tis snat, amdan mi ara d-iẓer amuḍin, ur ilaq ara ad iṭewwel yid-s. Ma ilaq ad iqqim 5 dqayeq, neɣ 10 dqayeq, neɣ ɛla kulli ḥal mačči s dqayeq ara d-nini, walakin ur ilaq ara ad iɛeṭṭel yid-s. Siwa ma yella d amuḍin i t-id-iḍelben. Yebɣa-t ad iqqim yid-s, xaṭer tagi d ulawen, ma yella amuḍin iḍleb-ik-id, yenna-ak qqim yid-i, rnu yid-i, ama nefṣ n ssaɛa, ama ṛebɛa n ssaɛa, aɣ-as awal. Ma ulac, awah a Ṛebbi, ur ilaq ara nṭewwel, ur ilaq ara nɛeṭṭel mi ara d-nẓer amuḍin. Nnṣiḥa tis tlata, ur ilaq ara ad nkeṭṭer fell-as iseqsiyen. Lemtel, mi newweḍ s amuḍin, amek thelkeḍ, amek teḍra yid-k, amek tdiwaḍ, lehlak yewɛer neɣ yeshel, acu d-nnan ṭṭebba, ur ilaq ara ad nkeṭṭer fell-as iseqsiyen. Ilaq ad t-neǧǧ tranquille, ma yella win ad d-ifken aseqsi iwulmen i yiwen neɣ sin, walakin ur ilaq ara ad nkeṭṭer fell-as iseqsiyen, xaṭer yezmer lḥal ma nkeṭṭer fell-as iseqsiyen, cci-agi ad t-iḍur. Nnṣiḥa tis ṛebɛa, ilaq ad as-nefk dduɛa. Akken d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mi ara d-iẓur amuḍin, ad s-yini: "La ba'sa, tahurun, in ca Allah." Yeɛni ad as-nefk ddeɛwa n lxir, ad as-nini: "Ad k-d-yawi Ṛebbi ccfa, ad k-d-yefk Ṛebbi ccfa." I lḥadit wayeḍ, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: "أذهب البأس رب الناس، اشف وأنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما." Lfayda n wawal, mi ara d-nẓur amuḍin, ad s-nefk ddeɛwa n lxir, ad s-yini: "Ad k-d-yefk Ṛebbi ccfa, ad k-d-yefk Ṛebbi ṣṣber, ad d-iɛjel Ṛebbi s ccfa." Nnṣiḥa tis xemsa, ilaq ad nezreɛ deg wul-is l'amal, l'espoir, assirem. Ur ilaq ara ad s-nini di lemtel, lehlak-agi thelkeḍ, helkent wiyaḍ, mmuten. Awal-agi ur igerrez ara. Awah a Ṛebbi, ad s-d-nawi lexbar ara izerɛen deg wul-is assirem. Ad s-yini di lemtel, lehlak-agi-inek xfif, aṭas n yemdanen helken am keččini, yefka-asen-d Ṛebbi ccfa, ḥlan. Ilaq ad s-nefk assirem, u ad s-nefk l'amal, ad s-nefk l'espoir, xaṭer cci-agi yettɛawan-it di ddwa, yettɛawan-it di ccfa. Nnṣiḥa tis setta, awah a Ṛebbi, mi ara d-nẓur amuḍin, ur ilaq ara ad nkeṭṭer fell-as, yeɛni ameslay ara t-id-ismektin s wayen i t-iqerḥen. Llant rubbama kra n tedyanin, kra n tlufa ḍrant, ma nehḍer-itent-id zdat-s, ad t-ḍurrent, ad s-xedment lǧerḥ deg wul-is. Rubbama llan kra n yemdanen mi ara d-ẓuren amuḍin, ad t-id-smektin s tlufa yellan gar-asen, ad s-yini ur tettu ara ass-nni txedmeḍ-iyi akka, neɣ txedmeḍ-iyi akka, xedmeɣ-ak akka. Awah a Ṛebbi, timsal-agi akk tiqdimin, tuḥsifin, ayen ixeṣren, ayen icemten, ayen yumsen, ur ilaq ara ad t-id-nini zdat umuḍin. Nnṣiḥa tis sebɛa, ad t-id-nesmekti umuḍin s lajer d ameqqran i t-ittrajun ɣer Sidi Ṛebbi. Ad d-ɛiwdeɣ layen i d-yenna Ṛebbi subḥanu: "وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون." Ad t-id-nesmekti, ad s-yini a gma-tneɣ neɣ a weltma-tneɣ, akka tṣebrem, Ṛebbi subḥanu ad akun-yexdem lajer d ameqqran. Tura, ay atmaten, a tiyessetmatin, ad d-nefk sin imeslayen d ineggura. Ameslay amezwaru, ad t-id-nefk i yimawlan umuḍin. Aṭas n yexxamen di twacult ad sɛun amuḍin, ad tafeḍ tqellqen, daymen ɛacen di stress. Larubbama ad t-ḍurren s wawal, ad t-qerḥen s wawal. Awah a Ṛebbi, ay imawlan, ur ilaq ara ad tesxeṣrem awal, ad d-tinim awal ijerḥen amuḍin. D amuḍin, d Ṛebbi i s-d-ifkan lehlak, mreḥba s tikci Ṛebbi. Awah a Ṛebbi, ad t-tɛiwnem, u ad tṣebrem fell-as, ur ilaq ara ad theddrem zdat-s am akken yuɣal ẓẓay f twacult. Rubbama ad yuɣal ad s-yini lmut axir n tudert. Cci-agi ur t-yeqbil ara ccṛeɛ n Sidi Ṛebbi, ur teqbil tjaddit-nneɣ, wala taneṣlit-nneɣ, wala leɛwayed-nneɣ. D amuḍin di twacult, daxel n wexxam, ilaq ad neṣber fell-as. Wa ad teḥṣum yiwet n temsalt tayeḍ, ay atmaten, tiyessetmatin, akken tṣebrem f umuḍin-nwen, Ṛebbi subḥanu ad aken-yefk lajer, larubbama azekka ad thelkem kenwi, ad ken-d-ifk Ṛebbi wara ken-irefden, wara ken-ibedden, wara ken-ixedmen akk ayen tebɣam. Ameslay-agi nniɣ-t-id akk i twaculin merra, ama d dderya i lwaldin-nsen ma helken, ama d tulawin ma yella tameṭṭut yehlek urgaz-is, neɣ i urgaz ma tehlek tmeṭṭut-is, ama d yiwen yesɛa jida-s, setti-s, ama yesɛa jeddi-s, yeɛni amuḍin yellan di twacult, ilaq ad t-nemɛawan, ilaq ad nefreḥ, ilaq ad t-nemɛawan, ad s-nexdem lkuraj, wa ad s-neqdec s lferḥ d ameqqran, ur ilaq ara ad d-nbeggen belli neɛya deg-s, xaṭer ma nbeggen-d belli neɛya deg-s, netta ad yeɛyu deg yiman-is, balak ad issirim lmut, ad k-yini lmut-iw xir n tudert-iw. Ameslay wis sin d aneggaru ad t-id-nini i ṭṭebba daxel n sbiṭrat, ama d ṭṭebba, ama d ifremliyen d tifremliyin, ama d ixeddamen, ama d tixeddamin daxel n sbiṭrat, ad s-nini i wudem n Ṛebbi, kenwi ixtar-iken Ṛebbi subḥanu ad txedmem, ad tɛiwnem imuḍan, lɛebd ma yehlek ruḥen ar ɣur-wen, ad tqablem s wawal ziḍen, s lmuɛamala igerrzen, ur ilaq ara ad tqerḥem s wawal, ad tjerḥem s wawal, netta atan yesɛa lǧerḥ, yettɛici di ccedda, kenwi yettraǧu seg-wen siwa lxir, awal ziḍen, wa kenwi ay aytmaten tiyessetmatin, daxel n sbiṭrat, akken tṣebrem, akken txedmem ayen igerrzen i yimuḍan-agi, Ṛebbi subḥanu ur ken-itettu ara, ad ken-yefk lajer d ameqqran. Di tayyara, ad d-iniɣ, awer nehlek annect n ṣṣeḥḥa, akka i qqaren zik di lemtel, wa ad d-yawi Ṛebbi ccfa i yimuḍan merra. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.